Agent 5-0! Napalabas, nagbaligi ni Rodante ang mga lukoy kani Braganza tapno agbakasyon iti adayo a lugar. Nagtalekmot ni Braganza, gaputan na singed agayem na ti ama daytoy. Iti sana nagbayag, impatungpal ni Rodante tinangisit apanggap na kani Braganza. Impupok na daytoy, iti silid ang nagturugan na. Iti sabali a bangir nagsawar met da Leonardo ken Rina, iti posible pangipanan ni Rodante iti superior da. Ket dita, napasamak ti enkwentro iti nagbaetan dagiti pulis ken ti bomb expert. Iti met panagsawsawar da Leonardo. Nakita na ti suspect ket pinaturungan na daytoy iti paltog. Ket itagagayem, denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Rodante! Di ka lumaban pa eh. Nagkapaturungan ti paltog ko ka. Isa sumuko ka langin. Kalaat ka paltugan. Nagpukaw, nagsiglatan. Aglam mga kadagos. Kunakon kahit. Iso day jay ti bagbaga ni Braganza na siglat nga Agent 540. Day jay yan. Tsak man ang natamaan. Agkarada bak nga umadayo ditoy. Sa anak natalgad ditoy. Leonardo, aglawagan. Saan tayo pailang anatiliw ti suspect? Wan, agmay-may salaan. Ngam talaga anasiglat. Oh, kumusta nga tan ni Sir Braganza? Diyak mo. Di tayo masarakan tinangipupukan ni Rodante kan kuana. Tinasayat. Urayan tayo nga aglawag. Iti kasta, mabibiit tayo ang masarakan ti safe house. Sayang. Anya ti sayang, Leonardo? Nasurutak itayan ni Rodante. Ngam kalaat a pinaltugan na. Anya? Saan abasta kabusog ni Rodante? Naidumdumat ti kinalaing na itirangat. Wen nga Rod, sigod amarin ni Rodante. Isong amuna ti aramidan na. Marigatan tayo amang tiliw kan kuana. Wen nga Rod, iyaw awan na tayo diti kabakiran. Kabisado na ngamin taglawlaw. So marigatan tayo. Kas kumay na. Awan manen ti target tayo. Agsipot tayo lang. Kan agan anad tayo. Wen, agsisina tayo laangan. Idaw luwak iti akin daya apaset. Tada kayo mat iti akin laod apaset. Sige, ibagam ka dagiti kakadwa. Tagan anad talaang. Wen, Leonardo. Rodante, ang nyo ti plano mo arambitin kanya. Relax ka lang, Braganza. Pangasim, wayawayan na ditoy. Pawanan ka itipain. Uston. Uray anya ti aramidan dagiti kakadwa magresponde. Awan matlaeng ti maramidan da. Naipasadya anarigat ang masapulan ti safe house day di papa. Napalawlawan iti nagdadakkala kay kayo. Sumuko ka langan niyo. Anya? Ulitin man timbagang Braganza. Sumuko ka langan. Awan matlag laban mo kadako kada. Amang ano niya pa iti mapasamakan ka. Pangasim, iho. Di nakawagan iti iho. Tasaan asikan. Jay binigbig ko anasingpet agayem day di papa. Kinulak matangan ka. Ngawan ti basol ko tinapasamag iti amam. Anya? Linraman dalang tinagan ko. Kaya talangan at ulan tinagan ko. Isungay raman nakdag iti kakadwami. Awan ti
ipakita da pa managnag asyak ti utak iti panakatay ti amam. Sigun ka dagiti nang ibaga asika ti utak. Tinambangan nyo kano ti convoy. Mamin ano ka di nga ibagakan ka. Awan ti amok. Awanin ti adupay asaon! No! Urayan ti sumarunong aramidak kan ka, Bragansa. Nakulapan ti panunong mo, iyo. Di mo amo ti aramidan. Aramidak ti amin. Tapno mariknam ti sakit ti inaramid mo. No sumuko ka. Siyak ti makamoy ti kasom, iyo. Sana ka sumuko? Di mo padagsanan ti kasom. Sumuko ka langan. Imposible da itang ibagbagam. Talaga nga natanggan ti ulo na. Mga mapama na makarukatak dito'y patay akon. At da ibagbagam, Bragansa? Awan, Rodante. Oh my God. Sa dino ti pangipanam kanya ka. Ilamang kayo ti underground. Anya. Nukas pangarigan tamasurutan dagiti kakaduam da ito'y a safe house. Matay damat laing. Gaputamon tarak iti bomba ti underground. Ket karaman ka amatay. Kumusta, Leonardo? Nasawar min taglawlaw. Ngam talagang awan tinakita mi ang safe house. Itay tayo pa'y laang dito ya. Wan gayam. Ayan dagiti daduma kakadwa. Agin inanada pa'y laang. Oh, Diyos ke. Nagsasabat tayo matlaang dito eh. Sa dino nga tatinangilang mga ni Rodante kinisa. Uwan nga, Rod. Ado tayo na ng sapul iti safe house. Ngam awat lat ta. Inawagan dagtid kwarta. Agpalamis tayo pa'y. Uwan nga paiso. Agpaliw tayo lang. Pacheck. Rumwarto matlaang ni Rodante tinaglumangan na. Amangan ngamin no may sagmak tayo pa'y. Nasaysaya at no awanan ti pumanaw iti daytoy a lugar, Leonardo. Amin nga exit point at dagbantay. Tapno saanan ang makapanaw ti suspect. Wen, talaga kasta teramidan tayo. Agbisin tumot lang da jaro dante. Si bibiyag pa'y nga ta ni Sir Braganza. Ha? Apay anay bagam ti kasta rin ha? Saan ka di? Naibagam kanya kon? Dakkel tinagbasulan ni Sir Braganza iti suspect. Ang mga no, pinataynan. Panagkunagkat saan rin ha? Sapay la ko matakasta nga agpaiso. Sapay la ko ma. Pampanunutik lang tinaibaga kanyak ni Rodante. Kasano ka napasamak ti kasjay? Ni Sir Braganza titudtudwan na apin matay iti amana. Nukas pangarigan tapod no ti ibagbagana. Rumbeng lang amado samot ni Sir. Wen, panagnakan tayo tamin. Wen, naska na makaala tayo itinaan-anay nga ebidensya. Tapno mapanagnakan no nagbasol ni Sir wen no saan. Saan nga ramidan ni Rodante ti kastoy? No awan ti madingin na ramid ni Sir. Talaga. Oh, ngam, Leonardo. Talaga atyak mapagsusurot ti amin. Talaga kasta. Awan pa ngamin tinaala tayo alid may papanday tayo mapaspasama kita. Anya nga ro ti aramidan tayo ita. Aginana tayo pa ilaang dito eh. Naskantinan anay apan aginana. Patsyak ng insaganaan ni Rodante ti amin. Aginana tayo pa kakadwa. Di nakira ka dito underground, Rodante. Bayadam itinangin at inaramid mo. Sikati agbayad itinangina. Naibagak tinagbasulan iti husgado. Didak matlapat yan. Gapot may sakang opisyal. Ado ti koneksyon mo. Iso asaklangan ti mga ramid kan ka iti kastoy. Di na pagpungtutan, Rodante. Sige! Agpungtot ka lang. Tawan mo't lang ti maramidam. Pabigatan ka iti hosta. Di ka pakpakanan kan papainuman iti danong.
Anya. Makitak iti langam a mabisin kan, Bragansa. Ngem di mo mauray apakanen ka. Pangasim. Ikaw na kiti uray basi tataran. Kasta? Hindi pa ilakalman nga awan timpaw nagko. Talaga mabisin akon. Kasta. Agpakaasi ka, Bragansa. Ngem uray anya ter aramidem apa nagpakpakaasi. Di kalataikan iti kanem. Mapit lang ha. Painuman ka, tapno di mo matkungkuna. Daytoy. Apay na itatim ba? Daytoy ti ipainom ko ken ka. Anya. Naangutan ti danom, gapoy ti kabayag na. Anya. Ala, Bragansa, agnganga ka. Anya. Awan na ka itibain. Rodante. O anya, adanay mo danom? Aglablabas kan. Nataunan day ta danom, Bragansa. Nabayagan anastak dito underground. Bakarok atak tulang ditoy. Tapnuan mo? Ha? Tapno patayon nakmat, akas itinaramid mo itamak? Talaga, di ka mapakawan iti daytoy nga inaramid mo. Kasta! Kasta, Bragansa. Agngaryet ka amang ibaga kanyak iti kasta. Taiso at talaga ti ugalim. Awanan ka iti bain. Ruk at naga. Tadata ti aglaban. Leia, Nanang, apay as kinurot dakpay laang. itay kapay laang asap sa pulan. Kaya't ko tagpariir di tiruar ti balay, nanang. Madanagan ak ngamin kan ka. Iso asin apol ka. Apay ngamin. Imay itay dagiti ka kaadalam. Sapsapulan da ka. Anya, Kasanon di pa nagadal mo. Sayang ti panawan. oray anya pa'y ti bagbagayo, nanang. Talaga ang mabainak yung tinapasama kanya. Denggan na ka na imbag anak ko. Saan arumbang amabain ka itinapasamakan ka? Kan saan arumbang abaybay am ti panagaadal mo? Nanang, Saan tayo anagayatan ti amin? Kan saan mo nga ibain tinapasamakan ka? panawan dakpay laang dito, nanang. Leia, di na kumapagpungtutan. Saan kumamat anatang kanti ulom? Maditi ar-aramidam. Di mo matin kaya ti agadal. Saan kumamat akasta ati kapanunutam? Panawan dak ko nagman. Kaya't ko tagmay may sana nang. O sige, makamo ka. Mawatak ti barikriknam. Ngam na pasama kan dayta. Haging ka saan ang matiliw di nagbombay timol. Tsak makaid ng agpanpanunat nga. Ala, lukastam nga rod. Tulungan na kami iti amam ngagtrabaho. Iti kasta. Adda pa ka kumikumam. Kantap no maliklikam tinalabas apa nagpampanuno. Ado ti mabalin mo nga aramidan dito'y balaya. Letay kabalam lang ti aramidam. Takasta kamat nga rod anak ko. Watwatam tibagin. Leonardo, adda dumta nga backup manipod ka dagiti special forces ti militar. Nasayat nga ron na kasta. May sa atao titiltiliwan tayo. Nagado tayo amang tiliw kan. Ngam aging gaita, saan pa hinak anatiliw? Nasiglat ni Rodante. Sana bastag patiliw. Oh. Sir! Nakita natin si Faust! Ha? Anya? Ala! Kartira nyo! Move!
Positive. Napalawlawan iti nagdadakkel akay kayo ti safe house. Medyo adayo pa'y daytoy apasat ti kabakiran. Urayin nyo ti sinyas ko. Tasarkat da ita safe house. Ang mga nagdabomba dita. Anya, ang mga nada nakamuntar nga agpay sa bomba. Amo kong taramidak, Rina. Basta aginahay da kasumrat. Oh. Mine! Take cover! Leonardo! High-powered gun ti aramatin na. Saan tayo basta makaunag iti safe house? Men! Open fire! Aday ti dakkel apon ti kayo ti suspect. Iso ti puntirihan nyo! Rina, cover me! Sige! Diti ka lang! Tay giant ni Leonardo. Naglumong iti day ti abanda. Kaya't nasa likaw kawan ti suspect. Ada na kamuntar alagmay iti aglawlaw. Oh, napabot ka kang dagiti daduma kakadwa. Tay giant ni Leonardo. Men! Aganmad kayo! Ada bombay ti aglawlaw! Dagiti awanan bain. Nabaddakan datin muntar ko alandmain. Gunggunayo. Dorsok kayong tumat. Alilawak ida. Sige niye, sumurot kayo kanyak. Tapno mabaddakan nyo dagiti bomba. Ha, dagiti may isa. Sige, sabdan na tiga mo. Sana bale, naisagana akong ti amin. Ado ti inat ko abala. Sana basta maibos na ito eh. Dito'y pipe. Jaske, abdaing muntar na bomba. Ado dagiti kakadwa tinasaktan. Leonardo? Rina, agan anad kayo. Kumusta ang dagiti kakadwa? Nasugatan dagiti dadtuman, Leonardo. Impandan iti hospital dagiti napakaruan. Jaske, kasano tayo ang makaasibig iti safe house? At dalaki di dita unig ni Sir Braganza. Magkita kon ti suspect. Adalang iti saan unay nga adayo. Ngam saan tayo abasta makaasibig. Ganamok, al-lilawan na tayo laang, Leonardo. Jaske, nagimuntar iti ado a bomba. Oh, wan nga ron. Ah, Ha? chopper! Addan dagiti special forces ti militar. Isudan dagiti nakalugan iti chopper. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem dinggin intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent Mike Puro! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Kin itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay